Israil. Israil hoilé to sinó ya. Israil hoilé to sinó, buijjó né? Céc ói giyé hoódde, hótom ói giyé hoódde, buijjó né? Hótom óiye né náki no óiye, íba aññí hoi no fari. Becbák añárar Rohingyar activist zedún asé, AI loiyóre video edit goríyore becbák AI ttú banai banai félar. Yián ki hás náki hás noó, aññí eddur hoi no fari. رکو ذرا، صبر کرو۔ Zudi óiye dé óile, alhamdulillah buli hoón. Zudi óiye dé óile, hótom ói gilé giriya, hótom. Mogor zudi no ó dé óile, añára bekkúnolla ki asé? Zedún musolman asé, añára musolman bekkúnolla ocubida asé. کون ہیں یہ لوگ؟ کہاں سے آتے ہیں یہ؟ Yián hoiyúm, ze jong soler Iran loiyóre, uitará dunú zonoré, hon dunú zon? Gom dunú wari. Bála manúic dui zon asé dé, ar manúic nái. Eén bála manúic. Duniyai bekkúne tarár hotá hoilé ki goré? Zil hoñli dóre. Endilla bála manúic. Ente uggúa zudi hótom ói giyé hoilé, maincé ekka ekka dua goríbo né, bicí dua goríbo? Bicí dua goríbo. Zeddún kolma foijjé musolman asé, bekkúne bicí cúndor ekkán dua goríbo. رکو ذرا، صبر کرو۔ Buijjó né? Hás gorí hóbor zan sóiyi né náki no sóiyi yián hoi no fari. Mogor zudi giyói dé óile, ó balle, ekkán añára musolmanolla bicí dhoóñr ekkán cúkuri óibo. Zudi hótom ói gilé goi. Toi yián dhoóñr dhoóñr news or mazé aijjó loon no fai. Cóñço cóñçor mazé hoór, kiyá hoódde ói falla, kiyá hoódde no ói falla. Aññí nizó confuse or mazé así, ki ói, ki noó. Báfi kúl gorí no farir. Yiánor mutalek hondilla óiye de yián. Zibá onorá to icára ma buzá foribó, añára ekkán nam dórile ocubida ór. Hoilé uiteri dheramor báiwa. Buijjó né? Dheramor bái uggúa nái né, holizar bái. Ite hótom ói giyé hoódde, hótom mani céc. Kintu hóbor gán sóiyi né no sóiyi hoi no fari, moijjé hoódde yián. Mogor kessú kessú midiyar mazé lekér, kessú kessú midiyar mazé endilla foto ókkol upload gorér. Ehón to biccác goré no zará. AI loiyóre de asé bicí video ókkol banai féladde. Yíanolla buli ó báiyain zani no farir. Mogor zudi giyé dé óile, báiyain, añára bekkúne cántit, cántit. Buijjó né? Hás gorí aijjar video dur zudi bála lage, ar uggúa maincé sai faribólla cúzuk gorí diba. Assalamu alaikum.